Esithi masirekhode ke mntana mhlisi sizokwazi ukuyibamba sizibambe zishushu. Khawutsho kwa ikale njalo umntwana kaMendiki mntana msho. Yazi ngamendiki Manje usuke khona namhlanje kwenzeke into nekhona namhlanje. Bayizolo besile izolo ne. Okay. Umthuthisi wathethe uliwili igqwetha nomantshi ne-CID. Bathethe into eyi-1 bayavumelana. Umthuthisi ke lo uwevuka umzekelo namhlanje kangenanga umthuthisi. Kanti umthuthisi akaniza amazi bayifana lwethu ngalo mntana ngumayilodi musu umthuthisi. Njengoba bekuba singaphi ihlehlisi izolo le case? Bekuba singaphi? Okwesithathu namhlanje. Sasiqale Friday mos bebephelele. Okay. So Mendiki igama lakhe qalisele ngubani ngumlindelwa Jajeka. Okay, sure. Yes. Okay, so okwesithathu nini izolo ihlehlisi? Okwesithathu namhlanje sasiqale Friday imvulo lesibili. Yenzeke nini kanjalo? Manje kwabantu ngolosine usakhumbula but benqala kuyizolo kaloku bathina kuse kuzihlandlo kaloku uyaphesha ngosukulanda kwahlehiswa waphinda wathi usokuthi kube kwesesibini izolo bekwesithathu namhlanje. Okay, kwesithathu namhlanje uyabo khawusiqale vike mntana ilantu kwijaji ithethile 1 mos no negqwetha ne-CID yebo lazo zibuziwe i-CID ubonile lo muntu wegwava nathi i-CID kaliphendula nokhoma umuntu wegwava nazi wazi kunjani i-CID wakani i-CID ngamagama aphelele umntu yes umntu ophethe ityala lo yabo yes so kuyababizwa ke umthuthisi kwenye court wala umthuthisi naye akazukwazi imela le ntuka ngomntu umthuthisi akade phango lo mthuthisi ungumlungu ungusiqolana umthuthisi okanye lo kaMalembe umlungu ngumantshi okay yes eke umlungu uyayibona uba izalo lenziwa apha le abangadlala apha naso zile fakubheli okanye angafumani ibheli but ngohlobo olibona ngalo umantshi ufuna unika ibheli umenditsha so iyayibona le nto uba ayiseyiyo ngohlobo kwenziwa ngalo ngoku kaloku umantshi uyintoni kaloku yena emngcwabeni because kaloku apha kaloku idicayida ngumthuthisi nje udicayida ngabo bobabili uyakwazi umthuthisi ukuba kathethi le beyayithetha amnike umantshi athi ayibambe masibuyele veke mntana singalahla uxolo sithabula mntu wegwava kwenzeke ntoni kulaa mntu wegwava what happened lanto lagwava kaloku asayazi uba kwenzeka ntoni kule nto lagwava ithini iversion yenkoyo kwabantu Mendiki ubathiswa ntoni Mendiki babadiswe kaloku babedubule umntu ebesitha igwava bebehambe kathathu umbuzo umile umntu ongaka ngayophi igwava eyadini omnye umntu okanye ngayophi igwava kuloo ndawo umntu ongaka umntu ona-16 sekho umntu ona-16 eyophi igwava masiyibangaphi mna mhlawumbe ngancinci robhata so kwenzeke ntoni bamleqile lo mfana kwenzeke njani andiyazi sona ngafuna ukuxoxela kodwa sona ufuna ukuyazi uba lo mfana ehamba yedwa uhamba nabantu uleqiwe wadutulwa kakephi hayi sikhona soma istori angasazi nam istori nabo bayekhoda nabo istori abanoxoka bathi bayasazi abasazi akwazi kodwa isinto Mendiki asikhuphile kodwa ethetha ngale nto lomdubulo akakwazi kaloku istatement isikhupha istatement sakhe isikhupha egqwetheni okay so mina ndani ngokuthi kwigqwetha limane liquqa ikesi kaMendiki yes elimane libhatalwa njengovele ekhoti liphinde kumane inyamalaliswa lekhoti i-advocate la ukuba liligqwetha nje ebengazukhupha mali iproblem ke ngoku i-advocate immediately ulivula incwadi siyabazi so akunoba kanti umakhelwa kwalapha kwa-advocate ethi imali nasi ndifolile apha ayinamakhelo la advocate ihamba nathi straight okay ixoxe case ngendlela kana ngoba inomsindo kwaba ayikho le nto lesaso salo kunamanye amatyala i-advocate funeka igqithe le nto yoxoxa amanye amatyala so ingaphinda ikhalelwa nini into le case mntanam ngomso mntanam kuyavukwa nangomso yaza nendifana ngomso okay now ke ngoku I'm going with this thing that so ayikaziwa kakuhle kakuhle xa becela ibheli bathi bacelela entweni ibheli kwesiphi isizathu le bheli ibhili kaloku xa ucela nguwe i-breadwinner okokuqala beka ne kunabantwana obakhulisayo yaqona uphinde ke ngoku yile bhizinesi zam endinazo okwesine ndikwalapha ndisibaleka le case uba mna mos ndingumdungu ndisile emapoliseni yabo yintoni ngoku le intsha izandenza uba ndibaleke kodwa bendisile emapoliseni yeba ke ngoku uzisile nyhalo Mendiki emapoliseni uzisile yabo uzisile ndeke ngoku ndisibona isizathu soba ndingayifumani ibheyili ne-adresi yam ndinikile nayoyitshekisha nafumaniseka uba yiyo amagama wam ngawo yes irhoxiswe yintoni kanti kuqala ngoku ebebevelile kuqala ukawunasizathu sokuba irhoxiswe yintoni kaloku into iye ixhomekeke kumntuphi ingaba uwenzile na umsebenzi wakhe wawugqiba na ukuba umntuphi kakawenza umsebenzi wakhe awugqibe iye limiswe ityala kuthile umntuphi aphande agqibe uba lo mntu uhlala apha ngoba abantu bathathu ngosi yabo abacuphi abo bantu babathathu and then ke ngoku kubekho amangqina ukuba khona amangqina kule case athathe istatement athi siye ke ngekhoti aye yonke into yakhe iphelele kungabikho nto iqhawuqhawukayo izawumisa ityala funeka ikwazi ityala iqhubekeke lihambe okay imake ngokhanye kufa kwecase apha xa ubanjwe kuba idubule so kanti umuntu ofisa icase ayibheke emapoliseni ndingatsho into ayifakwanga icase uziyele yena ozazi uba udubule umntu ehlobo nehlobo okay then ingani imeko yalo mntana sorry iye ke ngoku loo nto xa uziyele wena uyochaza uba mna ndidubule umntu uye sometimes kuthiwe hayi hamba akukafakwa case yebo ne siza xa ufakwe icase ke ngoku kube ngona sikulandayo
Okay. Ngohlobo endazi ngalo mna. Okay. So ke ngoqoqo ithini condition yalo mdudulo ududulo yephi umdudulo lo? Ngeke lo ndithi mntanam asikayazi uba ududulwe kumdudulo lo ududulwe eyadini okanye ududulwe ngapha kweyadi asikayazi. Umntu eyaziyo lelo ngumenzina lo mntu ududulweyo. Okay. Ithini istate senu nekusupporta isituation ethe lo hlobo ngoqoqo because now i-question would be anizuba under questionable position should be into bana kuthi kanti nyani lento nawe xa uyithetha uyibeka ngohlobo ngomoya omdaka kwenzekileyo okanye umele usupportile noba uyayibona imeko uba hayi mali lo mntu kodwa lento imtyholileyo iyenze into bana kulimale umntu kungekho sizathu sesizama kuyidala ngokwi-conditions personal kukwi-personal level njengoko sithi yona mdurayiza owakho umntana ke nguye lufumaneke uyichaphazeleko uyayibona now ke ngoku wena which side would you be? Would you still go to a friend to support a friend lazi uba idubule ingakhange ikhutshelwe emela ingakhange ikhutshelwe ntoni khange kubekho umntu oba physically noba aggressive towards yena how do we deal with this thing? Isizathu soba ndiye mna sokumsapota uMan B ne okokuqala uMan B ngulo uthukwayo ngabantu ne bemthukela into abangayaziyo okokuqala yeba ne one into ye-security uthi uMan B xa ethetha ngomlomo wakhe suthukisela into ungekayazi qaqala into uyi-research before uthukisele yeba ne social network kuyenzeka loo nto uthi baxelela abantu inyani babe bethuka yeba ne bethukela inyani bangafuni ukumamela ithi ke ngoku le nto uyibuzayo ke ngoku kunobangela mna nje ukusapota le nto ayenzileyo mna uMan B kum ne anjalo uba wenze into right okanye wenze into wrong sasizawuthi umzekelo ntwana zisitoti mos yabo mna ndiye uyomsapota kule nto i-out yam yeba ne loba umzekelo mna bedube umntanam mhlawumbe sohlala phantsi thina sithethe yaqona sasohlala uMan B ngumzali nam ndingumzali xa ungumntu onenyembezi uyakuyazi nawe ngomso le nto ingenzeka yeba ne yes akunekanga omnye umntu umhleke ungekayazi uba wena ngomso uzawuvuka usithini. Okay, masibeke ubuhlobo ecaleni ke mntanam Durayiza esisebenzisa ilogic nesensitivity ke ngoku yale nto nobuhumanity bethu wena mntanam have we taken amanyathelo ke thina mntanam njengoba sisapota uMan B ke siyosabela kulaa mzi womntana ulinyazelwe nguMan B ke siyosabela ke siyova kulaa mzi walaa mntana what is the story with that thing? That's why ndisithi this thing alokufuneka siphinde sijonge sensitivity mntanam sike sawathatha loo manyathelo from your side ke nabantu babheke khona. Hayi mna kandiwathatha amanyathelo ngoba umzekelo ndibanobazi aba bantu uyabo mna ndiye kulo ndimaziyo bakhona abantu betoyitoye ke pha ngaphandle but naloo toyitoyi yabo iyaphinda esithubeni yabo sesiza kwiposition yakho yobuzali kaloku mntanam ubana kukho umntu olinyazelwe umntana wadutyulelwa umntana awuyazi emeko yalo mntana but uyile wakwazi usapota lo urhanele ukuba udubule lona awathathanga amanyathelo na wena njengamzali ke ngumntanam ozothi heyi mani intlungu yomnye umzali odutyulelwe umntana okanye uyithathe into yobana bubustoti bomntana kumele udutyule umntana ustoti kakade nje kumele ndiyokroba lona how did you detect this one? No ayihambi ngolo hlobo nami my friend yaqona ngiyayithinda abazali balantwana ndibazi mna yabo hayi ndim umntu ozothatha inxaxheba ayosabela phaa umzekelo ngayo ufro wakhe yena ayosabela hayi kwenzeke ntoni apha yeba ne okanye ufro wakhe aye yena phaa emntwini wakhe empondini kwenzeke ntoni abasasoze ndingekho xa ndiva phaa ubanjiwe nothi mna ndiyothatha inxaxheba phaa abantu bebezoliwe abantu be-sine EFF ne-DA neentoni But umuntu kaloku wena mntanam uba kwiposition yakho yobuzali ke ngoku because kuthiwa ngumntana lo uyayiva ke ngoku i-concern yokuthi ibe khona laa sensitivity oyiportrayayo nawe uba kunodutyulo lwakho umntana awubona abantu bogcwala kumdubuli bangazoke bazomamela kulo udutyulweyo how do you see the sensitivity of this thing kuludutyulelweyo kubana kuhanjwa nefame yomntu apha awuyiboni into wayento buzazi umuthile le nto endinayo into okwenza into yobana i-social coherent yethu singaba siyayiluza. Mamela ke mama ndiphindele ne mna andikwazi uyixoxa ncam into yodutyulwa komntwana sasikho kaloku andiyazi uba ebetheni uyayiva ne ukuba umzekelo ibiyiyo le ntwana ibiyodubula okanye yona ibiyoqhekeza beyizawuthwani le nto sasikho ukuzazi abale nto asibazi yebo ne awuziboni ukuzibeka kwiposition e-conflicted ke ngoku ngokuthatha amacala before ufumane all the details because the question here is that usoyidicayidile into yobana uyosapota lo mdubuli awuthethi into ngaloo kha uthi sisigezo sabantwana ngongathi ngoku you are portraying into yobana kanti ngoba sisigezo sabantwana because usowune-sympathy towards the other person even though ekuqaleni elirongo kwakho lo mzuzu asikasazi izizathu but kwalo mzuzu abanjiwe uyabona but akho nto uyithethayo ithi but kodwa elaa cala lomdutyulwa lona. Mamela ke Mr my friend ingalo yomthetho xa ikubamba ne ithi sisaphanda uyayiva ne asikho so kwanguwo odubuleyo okanye ayinguwo odubuleyo loo nto i-court iba yiyo eyihluzayo uba hayi ubulele ngephaziko umzekelo okanye ubulele ngenjongo yebona andikwazi kaloku umgweba mna uMan B ndingayazi uba kwenzeka ntoni kaloku mna ndibamba itafula kuwe mhlobo wam mhlawumbi ndibake sesidlulile apho because wena soyifakile indaba ukuthi hayi kwenzeke into kwenzeke omoya omdaka utshilo ubana kube kanti kwenzekele nto meaning that i-simply shows uba kudutyulwe nyhani ude uvume kwawena ngokuthi hayi uzisile kwayena emapoliseni because kangazolanda uyenzile le nto uyenzile but ke ngoku emapoliseni ungumrhanelwa uyenzile yena le nto but kaloku ude xa udubule okanye utshayise umntu wafa kuthiwa uyarhanelwa
angisho ne asizumeka ityala uMendi usengumkhandelo kule case but udubule ulamthetho wento walapha eSouth Africa nithi nina usaphandwa kodwa nansi into yenzekile yebo ne that's why abantu bebehayiza ke yaqona icourt eza decide ba lo mjito ubulele okanye akabulelanga yebo ne that's why kwayigqwetha mosile ichinja istatement ecourt yabo uthi man awudubulanga apha umzekelo benithishisana ngompu ngadubula lo mfela lo leyo Zakubambile kodwa apho ndiyakhona into yobana ehlisi siyavumelana sobabini ukuthi isuka kuwe le information yokuthi kudutshulwe and uzisile because econfirm aba udubule uyayibona kodwa le nto ndithetha apha kuwe kaloku mna into ethethwa ngabantu uyaqona so nami ndithetha le nto ithethwa ngabantu nami ndiyivileyo so le nto ndikubalasela yona nami ndive ngabantu ithethwa ngabantu andivanga ngoMendi yes okay no mandibulele mntana mandibulele but kaloku apho ndizama uya khona into yobana nami kade ndichola izindaba ndiyazi ukuthi there's a balance of issues is there other side nalo likhathalelo ikhona into enzekileyo ikhona into esivayo kwelinye icala eli le-victim uyabona because nyhani xa unokwazi ukwenza ukuba ibe ngowam umntana ndibone abantu begcwele kwicala lomdubuli womntana wam ndingaphatheka njani mna uyayibona umzekelo naye lo mthetha ngayo nakwelakhe icala kugcwele uyaqona umntu unabantu bakhe kaloku apha we must be on the side of justice not kwicala labantu abatheni i-justice must be the one that prevails as a parent ke ngomntanam asikwazi ukutreata i-situation enjena ngolo hlobo imele uba namacala otherwise siyakwenzakalisa ukuhlala ne-social construct yethu nempilo yethu siphila sisekuhlaleni uyabona sala ngolu siphila nge-favoritism unyanisile asinanga kwicase sijonge one side sijonge nangapha nakulo sijonge nangapha nakulo uyaqona asibazi aba bantu abangayithi bobabini okanye bangangobobabini kumele siqiqile yes hayi ke uzuka nje into mhlobo hayi ke masinde thethe sure sure